Durante añanan resiente, kameranan skondí a bira masha komun i nan por wòrdu hañá na vários kaminda, for di kambernan di hotèl te na wesenan públiko. Tin diferente maneranan ku kameranan sekreto ta wòrdu usá pa invadí e privasidat di hendenan. Ta p'esei, ta vital pa abo siña kon pa lokalisá kameranan skondí. Bo ta kla pa siña ta kon? Kameranan skondí no ta un problema nobo. Na Sur Korea, por ehèmpel, mas ku 30,000 kasonan di filmamentu ku kameranan skondí a wòrdu raportá na polis entre 2013 pa 2018. Ekspertonan ta kompartí métodonan simpel pa lokalisá e kameranan aki den kameranan di hotèl i tambe propiedatnan ku ta na hür. Awor, kon bo ta lokalisá e kameranan skondí aki? Unu, Esei ta dor di kondusí un búskeda físiko. Ora bo ta buska kameranan skondí, kuminsá den áreanan manera baño i kambernan. Ta bon pa bo sa ku hürdónan di kasnan di fakansi ta wòrdu pèrmití pa por tin kameranan den nan kasnan, Pero, nan mester informá e bishitantenan dje esaki, anto e kameranan no mester ta poné den lugarnan privá. Ora di inspekshoná un kuarto pa kamera skondí, wak den siguiente lugarnan aki, smoke detectors, stòpkontaktnan di koriente, power strips, lusnan, bukinan, rèkinan, laptop di computer, desktop computer, muis di computer, buraconan chikí den muraya, potretnan i otro decoracionnan, peluchenan, oloshinan, hak pa colgá paña, klok radio, douche di baño i asta pochi di wc. Bo mester buska pa wak tur kos ku ta parse fuera di normal anto hasi un inspekshon mas djaserka. Mayoria kamera skondí ta konektá ku un fuente di koriente òf un aparato elektróniko. E promé kos ku bo mester hasi ta den un kamber di hotèl ta saka e radio di oloshi fo'i koriente i pone esaki den un lachi. Pasobra esaki ta e aparato mas usá den kambernan di hotèl pa pone kamera skondí aden. Dos, bo mester sa kiko bo tin ku wak. Mayoria kameranan ta bon skondí, pero e lens di e kamera mes semper ta visibel pa e kamera por ta efektivo. Esei ta nifiká ku semper bo por detektá un kamera pa medio di su lens. E lens ta lumbra, pero e ta masha chikitu mes. Tres, wak pa spilnan òf otro dekorashonnan ku ta pone un kaminda straño. Miéntras ku kosnan manera peluche i bukinan por wòrdu pone unda ku ta, spilnan i potrètnan si no sa wòrdu pone unda ku ta. Pues, Si bo mira un spil òf un dekorashon kologá na un altura straño òf pone na un lugá straño, einan por tin un kamera skondí presente. Semper chèk si e spilnan ta unu di dos direkshon. Si e ta di dos direkshon, por tin un kamera su tras. Kon bo ta kontrolá un spil si e ta di dos direkshon òf si e ta un spil normal? Ounke esaki no ta dje presis ei, pone bo uña na e spil. Si tin un espasio òf un gèp entre bo uña i su reflekshon, e spil ta oke, ta un spil normal. Pero si bo uña ku su reflekshon ta topa ku otro, anto e spil ta di dos direkshon. Esei ta nifiká ku e ta sospechoso i por tin un kamera skundí tras dje spil ei. Ekspertonan ta bisa ku e no ta foolproof, pero e ta un kaminda pa kuminsá kuné. Spilnan ku kamera skondí semper ta ingebouwd den muraya i nan ta zona hòl tambe en bes di tin un zonido mas sólido. 4, Chèk e peluchenan si tin esakinan i tambe wak e oloshinan. Tira un bista riba e wowonan dje peluche i tambe e skrufnan i detayenan dje oloshinan. Oloshinan ta wòrdu hopi usá pa skonde kamera den nan. Awor, ya ku tur esakinan ta fásil pa kambia nan lugar, kita nan i pone nan na un manera ya ku e oloshi ni e peluche no ta wak bo. Sinku, Paga e lusnan den e kuarto pa buska un kamera skondí. Si e kamera ta mal skondí, bo por mira sea un lus kòrá òf bèrdè ta flash. Pero no ta tur bia bo ta mira lus ta flash. Den tal kaso, e kamera ta bon skondí i bo tin ku usa un otro método pa lokalisá un kamera skondí. Si bo usa un flashlight pa lumbra riba kualke kos ku bo ta sospechá ku por tin un kamera skondí den dje, e chèns ta grandi ku bo por detektá si tin un kamera presente. E lens dje kamera semper ta lumbra i ta reflektá lus, pues bo por detekt'é fásilmente. 6, Bo por krea un detektor di kamera. Ta bon pa bo sa ku nan ta bende detektor profeshonal di kamera, pero esakinan por kosta vários siento di dòlernan. Pero abo mes por traha unu ku no ta kosta bo nada. Ku asina? Esei ta un ròl bashí di papel wc i un flashlight. Paga tur lus den e kuarto i sera e kortinanan òf wara nochi sera. Tene ròl bashí aki na un wowo i sera e otro wowo. Tene e flashlight dilanti e wowo ku a sera ei, anto sende e flashlight. Awor scan e kuarto i wak si bo ta mira kiko ta ta lombra. Dje manera ei bo por detektá lès di kamera skondí. Purb'é. 7, Usa bo smartphone pa scan e kuarto si tin interferensia. Ku e método aki bo por detektá sierto tiponan di kamera kuné. Hasi lo siguiente, Hasi un yamada riba bo telefòn i laga esun ku bo a yama keda na liña. Kana awor rònt den e kuarto en kuestion ku bo speakerphone na on. Skucha si bo ta tende zonido di krak, klik òf zoom riba bo telefòn. Si esei ta e kaso, por tin un kamera skondí somewhere ei den. Numero ocho, Usa un radio frequency detector. Ku e aparato aki bo por scan i buska kameranan skondí dor di move rònt den un kuarto kuné. Si bo skucha feedback, e chèns ta grandi ku lo bo haña un kamera skondí den e lugar ei. Ora bo ta usa un RF detector, bo mester saka tur aparato ku ta broadcast señal fo'i koriente. Esakinan ta aparatonan di kushina, monitornan di baby, router, modem, konsola di wega òf playstations, televishon, etcetera, etcetera. Bo por haña e grasia aki kumpra fo'i eBay òf Amazon i nan prijs ta varia di diesinku te ku treshen dòler pa un. Nuebe, Tira un bista riba e nètwèrk di Wi-Fi. Un kamera skondí mester wòrdu konektá na e Wi-Fi lokal pa asina esun ku ta spioná bo por hasi esaki fo'i un distansia. Pero, pa esaki bo mester instalá un aplikashon manera Fing, Clint Finder òf Hidden Camera Detection pa por haña e aparatonan ku ta broadcast un tipo di nòmber di nètwèrk riba Bluetooth i Wi-Fi. Pero, esaki ta mas pa esnan ku sa kiko nan ta hasi. Pues, esei ta djis pa bo sa. Number dies. Awor, kiko pa hasi si bo topa ku un kamera skondí? Wèl, raportá esaki na front desk dje hotèl, anto avisá nan ku bo ta move bai un otro hotèl en bes di pidi pa un otro un kamber. Pasobra una bes ku bo haña un kamera skondí den un kamber di hotèl, siguramente lo bo no konfia ningun otro kamber den e hotèl ei. Ta bon tambe pa bo raportá esaki na polis. Ora bo ta den un hotèl, Bo mester realisá ku bo no ta den bo mes kas. Awendia, hendenan ta hasi hopi kos fo'i sla i bo mester ta wowo habrí pa protehá bo privasidat. Nan kisas ta filmá bo den bo kamber di hotel sin ku bo sa esei. Dus, ojo! Esaki ta Computers Vibe. Manda un thumbs up si bo a gusta e video aki i no lubida di subscribe na e channel aki. Mi ta mira bo den e siguiente video. Ayo!